Itum dak Hemphu Mukrang Rangsina atum dorbar, Hemphu Mukrang dorbar, Rangsina atum, KKC atum, penke dukbi, kopi ni penke dak itum lamthe lapu lo, ke non kevangji Matijong chiklo, tarik 21 lapen 22. Dolamara along si hadak ningkan isi Hemphu aphan karcho amei hadak kedopo. Hadak kepadoji nini along ke kecheng dan ke abang ke jutang jubat kisi nangji, lapen jaron atang koson son ma pu pagi aron barim ajutang kisi aphan si hadak kechingvai, pachidik pen kisi. Lasi non pida chini ladak kisi kepha ke song song atum kene amei phu amei phi, lapen konjun bang konjun bangpi atum aphan lapen kethe kere atum an aphan kepha ke halaso arni kadokave a-Karbi atum ta itum isivet adhorom kekroi, isivet arnam Hemphu Mukrang Rangsina aphan kekroi, korte ingjirmar atum pen arat atum anta chetongpet nangji pusi pini laso alam, pini laso amei along kethanlo si kedo-an alam ta aphan pini ri dunlo. Lasi ladak pini kethak arat atum ba asong atum pen anparta haladak Karbi Anglong kedo pen antan kedo a-Karbi atum aphan anta chinilo ke Karbi akhei jutang kepareng thuji pen ke kepangtangji aphan, kepangdangji aphan kethan chingvaiji amei along kadokave atum kena hok le do seta nangchetongdun pen hadak anu nangchepaklangdun pen methang ajutang jubat aron atang chingthon aphan nangchetongdunji aphan chinilo. Lasi kadokave aphan ta ning aklong pen Shri Hemphu Mukrang Rangsina ahin jume pen, alang aklong jume pen, nahok pen ne nangchetongji aphan chinilo. Ding itu ra thom. Ding itu ko ra thom. Kechopha pon ke lalo, je aloi sarpo ke nelitum, oh, kali tarik 1 arni abang ke Sar Dhorom Sing Teron. 21 arni abang ke Sar Dhorom Sing Teron lapen Sar Kangjang Terang lapen akaprek song president secretary atum anta dopo, halaso arni ke 21 arni Krumsing Sai Amei doji. Halaso Krumsing Sai Amei along ke nelitum Karbi anim lapen Karbi ajutang raikom aputhak, Karbi kurusar ko-an kenangsot, Karbi anim kepangtangji aputhak si nelitum chingvai ponji lake 21 arni lo. Lapen 22 arni abang rat ameipi doji adap CRP tang-et dat elo te rat ameipi doji, laso rat ameipi along ke aloi sarpo nelitum Doctor Tuliram Ronghang, Chief Executive Member Karbi Anglong Autonomous Council akehai aphan si kehang. Lapen pangjang alohi, manpeng alohi do, lake Horen Sing Bey atum aphan anta hang do, lapen MLA atum aphan anta hang do, MP aphan kehang do, lapen thu pangjang along ke penang an alohi do, halaso program along si nelitum amen pu-ik-etlo, lapen West Karbi Anglong anatthu Nijang Karbi Anglong anatthu sitame hala Longri Kreli sar Bey amei aphan ta nelitum kehang pon do, sonthak thak si Karbi Honghari amei president secretary atum aphan kehang pon do, Karbi Honghari so-arlo amei atum aphan ta kehang pon do, Karbi Honghari Youth Association pu do, halatum aphan ta nelitum kehang pon do. Lahenlo nelitum kepha pon alohi atum ke. Lasi halaso arni abang ke nelitum kachiningri Hemphu Mukrang adorbar ahin pen, lapen Rasinja Asong ahin pen, Karbi Kurusar Chingrum ahin pen, lapen Karbi Honghari Youth Council atum ahin pen nelitum kachiningri ke lalo, je Karbi akhei do-an, mate nim kaching, Karbi anim kachinghon atum an abang ke halaso arni nangchetongdunpet tha pusi nelitum chiningri. Laso chiningriji pusi pini nanglitum media angno sitame nelitum vang nangkoklo, lahenlo nelitum nanglitum aphan kevang, media angno kevang nangkok alamthe abang ke, lasi Karbi akhei do-an, Karbi arat do-an, Karbi anim kachinghon atum aphan an ke nangchetongdunpet tha. Tarik 21, tarik 22, Dolamara ahavar alongsi, hadak Hemphu Arani pu, Hemphu aphan karcho amei doponji. dhorom lapen jutang kachinghon abangphu bangphi an aphan ta nelitum Rasinja Asong ahin pen kardom nangchipi-iklo. Lapen press media aphan ta, la pini la non kevangji 23 Dolamara along Hemphu Mukrang adorbar kepadoji along. 23 angdeng. 23 angdeng Dolamara ahavar alongsi padoponpo, lasi laso amei kepado along nelitum Rasinja Asong abangphu bangphi aro arim kedo-an aphan sitame hadak kachito pen kedodunji aphansi nelitum Rasinja Asong ahin pen sita nang choningrilo. Lapen Rasinja Asong pen anpar sitame Karbi aron jutang kachinghon kethe ke, aron kachinghon asong do-an atum aphan sitame choningri thule thotlo. Lasi alanglitum kadokave sita asai do-an che-o pen sitame la Hemphu arni 22, la 21, 22 asai angdeng along kachito dunpetji aphansi nelitum choningri padikrimlo. Lapen adunthu neli puthu ingtung abangke ilitum nahok le do pusitame imethang aron ajutang kepangcho lapen kapachethangji aphan ke ilitum matha nangpo. Lapen mo laso amei along nangkedun ahut kadokave sita ilitum Karbi aron barim Hemphu Mukrang adhorom kerim kadokave an sitame imethang apindeng sumpot nangkachingthang pen nangkedunji aphansi nelitum Rasinja Asong mate Hemphu Mukrang adorbar lapen dak kachetong asong kaprek kaprek atum an pen pangrumsi nelitum Rasinja Asong ahin pen nangchoningri padikrimlo. La-anchotlo pini nelitum aphan. Karbi Kurusar Chikung Amei, ameiphu Sar Dhonsing Teron lapen Pongsibut Romansi Teron Pongsi. Lasi neli KKCA kedotang an havar amei atum aphanta pachinilo. Hemphu Mukrang adorbar ningkan 23 angdeng kele kechok non kevangji tarik 21 lapen 22 haladak kachetongdunpetji aphansi pachinilo. Lapen aputhak ta ilitum kadokave jutang kachinghon, nim rokom kachinghon Karbi Anglong anchot kali, angtan kedo Karbi atum an sitame nim kachinghon, Karbi kachinghon pulo tangte nangchetongdunpet thak pusi neli KKCA ameiphu ahin pen sitame choningrilo. Lasi ilitum akhei non kopusi kedambom ma madu ta chiningrirlo. Ilitum ajutang, ilitum ajubat la-an akethir klongpi philosopher kelong ko-an abangphu lone ladak dopiklo ilitum akhei along. Lasi non ilitum laso Hemphu arni, Hemphu elo arnam kethenei, Rasinja lapen ako Mukrang, lasi ilitum arnam akethenei lo, lasi laso amei asong keseng ke pining pen ningkan 23 kechoklo. Lasi kadokave a-Karbi atum, Karbi tangte Karbi, kadokave a-Karbi ta nangkedunpetji aphansi choningrilo. Athema ilitum akhei non kadokave non ilitum kachingrumpetji apor nangkelelo, lasi ilitum laso arnam kachardom thekthe pen, kachardom kechokdun pakak ke pen ajoksi ilitum hemprek ta longle reklo pusi neli KKCA ameiphu ahin pen ningjepon thiplo. Lasi ilitum arnam pharo pen Hemphu Mukrang Rasinja pen chenglok arnam pharo kachardom pon thekji aphan, anuttin akurusar ta ingthirjir pen kedoji aphan karkli kaphejo klempon pakka nangji pusi choningrilo. Lasi labangso 21, 22 non la Matijong achiklo, labangso arni abangke ningkan 23 kechok Hemphu Mukrang adorbar haladak kachetongdunpetji aphansi kadokave Karbi Anglong pen angtan a-Karbi atum an sitame nangkedunpetji aphansi choningrilo. Lasi neli lang khilap pajut. Chinghon, nihang nijang, nirep nitur kedo Karbi aron barim kachinghon, po phurun pen pai phurun, kurusar, kulaksar, longri asar, bukhong asar, hema asar, pherangke pen chenglok recho kethe pinpo sar habe. Kadokave sungsi so Karbi karkli kaphejo aron klem raprap dam raprap asungsi Karbi kedo-an sitame nanglitum aphan amuhet jong nelitum aphrang aphrang, neli lam aphrang aphrang sitame penang an Karbi aron barim lapen laso amei aputhak Hemphu Mukrang adorbar pen ningkan 23 kethom mate ingdeng 23 mahang kethek arni karcho ponji mate Hemphu arni kepaman ponji aputhak penan thanlo. Lasi neli sitame nangtum kadokave sumsi so Karbi aphan Hemphu Mukrang Pi Rasinja Arnam hirjume hangsi kardom nangpajir-iklo. Ning chethe lunsepo lunsepi, kurusar kulaksar, kethek kere atum, kachini atum, hamphang asong, dhorom kachinghon asong atum, nanglitum kadokave sitame mena Karbi akhei, khei kangthim, men kur kedo, Hemphu Mukrang Pi Rasinja aron atang hako pen kevangbom angthun angthun pini arni an ilitum kiri kesang dun nangji apor pu ilitum si labangso kiri kesang dun thekji aphan si ilitum semedengsi kadokave ta hamphang asong chesenglo. Lasi apor non nangletanglo, ilitum chingrum dunsi, chingri dunsi, chetu dunsi, ilitum Hemphu Mukrang adorbar along labangso asai Matijong achiklo niphai 21 lapen 22 kepaman ponji, labangso kungsang amei pen chenglok, lunkan amalin kebi pon pen chenglok, kachethan kachimum lapen kemang kiru kethai ason do-an sitame ilitum bidi sore chepachoi dun raprap lonang pu pensi neli nangtum athengno kadokave nihang nijang nirep nitur kedo-an akurusar kulaksar rong asar ru asar atum an mekar don suri aphan tame choningri pidik rimiklo. Nanglitum mena akhi angdap hoi pen sitame nangkachetong dunpet pen alir alon nangkepidunji aphan ilitum mo aphi mo nonno sitame bangso karkli kaphejo aron ilitum Karbi nangkeplang purthimi kangduk pen nangkirim nangkebi aron atang ilitum non kevangjilang ove kimi kevangjilang akai arni aphan ilitum matha ponsi ilitum kadokave ta ning chirung dunsi bangso amei along chetong dunsi ardi pidunpo pusi neli nanglitum aphan nangchoningri-iklo. Nanglitum nangchetong dunvekji lapen nangchetong dunpo pusi ning chethelo. Lapen jasemet pet non kethurmi ove kimi angbong, kehai Bilison Terang ason, On Teron ason, Virsing Hanse ason, lapen ove kimi asongjapi asongjapo atum dhorom aphan kachinghon thek atum sitame nanglitum tame nangbar dunnon. Laso Hemphu Mukrang adorbar pen kepaman ponji aputhak apot nangtum social media along sitame penang an nangtum ove kimi aphan laso kapachetong dunji aphan sitame nangtum pen tok pajirmi pontha pusi neli nangchoningri-iklo. Lapen jasemet pet aron barim alun kelun, arnam arni alun kelun thek alunsepi alunsepo atum sitame bangso niphai 22 arni abangke nanglitum ove alun kelun apharman pen nangtum kai lunbom apharman pen pute labangso 22 arni abangke Karbi aron atang men kur khei kangthim pu apharman kachinghon arnam arni apharman pen nangtum arnisi nangchetong dun pen arnam arni alun nanglun dun-iktha pusi nangtum lunsepo lunsepi Karbi Anglong along nongnam kachethang klong cheparjan bangphi cheparjan bangphu aphan tame neli ahin pen nangchoningri pon-iklo. Nanglitum nangchetong dunpo pusi ning chethe-iklo. Lasi neli lam abangke la-ansi nangtum aphan pachini pon chotlo. Kardom.